nation after, from every nation, from every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne and worship you, be exalted above. And your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love. Pour out your power and love. As we sing holy, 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 I want to see you. I want to see you. Hallelujah. Apümrü nükse mah-o. Tsingrangba khyang anengse jünung. With all of our hearts, Lord, help us to praise you. Help us to honor you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nü yo family nengdang anengse jüng. Nü yo job nengdang anengse jüng. Konü khürünü itu mükang-e konü yonung likhangla, I want to tell you, praise God in advance. Tsingrangba khyang advance nü anengse jüng. When you give thanks, things change. Papa che iza yo akangla situation change thsanung. Hütsü situation deal thsanungba tase jünung Tsingrangba-nü. Give thanks to God. Give thanks. Lord, we call your name. Yeshua. Yeshua. The Savior. Akhümchorü Tsingrangba is Yeshua. Akhümchorü Savior. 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 We call unto your name, Jesus. We call unto you, Savior. We call unto your name. We call unto your name, Jesus. We call unto your name, Father. We call unto your name, God. Ba nü khyang anengse jüre. Akang khütoi zürobe liro Abüdongba. Nü yo mercy, nü yo achomang nü jingjang Abüdongba, nü yo grace. Mütozah hitak shinü nü lead thsako, nü khyang anengse jüre Abüdongba. Nyingleba bekhyah apüm nü khüla surrender thsare Abüdongba. Hi apüm nü lümchorü thsa. Amen. Tsingrangba khütang jesa. Limih apümnü Abüdongba te khitsang. Künyangnü Abüdongba mübüng. Abi yang akünyang khitsang. Abüdongba tsü Tsingrangba-i be müdheng. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa abi müyurü, ihsa abi santi. Amübükuh takhüm ko abi kuhla anengse cho züdung. Abi nengse, abi neng müwajüng. Tunüo Abüdongba tsü atsa, abi amüi achangka mühle, ko abi longlangchehba shang apüm la lile, hi abi amüsa yu lile, Tsingrangba-nü abi amüsa yu khichola ko yuchichola, ihsa apüm müwajüsohng. Anyanya tsü, ila te khinungba azengtacho tsü, lipo thanyang arüh mükya. Nührünü inung amüsa nguchicho, ta hütsü kuh chanyang nyitsarü adrong akang khümchonung tsü Tsingrangba-nü atsa kangsohko. Chomo. Anyanya tsü apüm te. Ihnü te amüsa yu khinungba tsü anyüba Korinthirü 5 arüh 18 hita khire. Hiri apüm Tsingrangba-nü nguchicho, tunüo ihsa aronü licho ta Khrista kuh abi shangrü kangsohcho. Ko aparüsü abi shangrü kangsohnung ihsa khyang nyümkehchoko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa Tsingrangba rorüh thsacho, ta abi tsurü thsacho kuh abinü ihsa abi shangrü kangsohcho. Romrü 5:10a, Romans 5:10a. Ihsa Tsingrangba rorüh thsacho, ta abi tsurü thsacho kuh abinü ihsa abi shangrü kangsohcho. Lede jingring janü liba chanyang hiba süngreba kyoba kunu müsuchicho thapchila ihsa langnüba. Ko hila ihsa sanyarnü nüba dikehrü dikehlarüti. Ko adesü limih yochola thsacho langnürüti nüba. Anüla yutsila achungrüti. Ko azazi ashu ko amünyilanü yutsirü atsati khütoi hiba ko shilangnü sü thsanung kohle. Süngreba kyoba kunu müsuchicho thapchila ronü liro. Nührü atümung khyang jingring amüla jüre ko kunu mülung nila nührü atümung künyangse khyüchore. Ihsa yunü lang mühi mülaide. 1988 lanü dikehba ihsa kunu mülung hi müsuchiba ihsa langnürüti lungmire khürü la ihsa te mühle chünye. Khürü ihsa yola ihsa lithro la mii ihnü aning müdang shinung tanye akang likhanü lile. Ko adesü ihsa yo akhudiba youth director, akholang youth director tsiba ihsa yo kehkhang li amung takha adimi ihsa lithro la dikeh yale. Hütsüri dikehroba 1988 la dikehba kang süngreba kih tashi tsirode. Ade kunu mülung tu suro la tsiyaro, tu khüta pekhu tsiyaro, mahkhang tu chingki la tsiyaro. Hiri apüm tsü ade ihnü nüba ihrü dikehrünü, ihrü thsacho, ihrü nguchicho müthehchonü mah. Tanye tsüba 1988 lanü dikehba nührünü Tsingrang nyatsa, atsa phamling, alungri suro, parü kyashan lide, müyüp müsü, balümnü khehnü nührünü dikeh dangkhidangnangnü, nührü münguchi amüla yubaba, Sangtam Baptist Lithro Dimapur la. Kunu mülung müsuchinungba nührü dangkhidangnang atsa yubaba müsuchichonü, ade kang süngreba kyoba la mütarang sure. Hütsünü nührü atümung khyang kunu apüm ninglangnü ihsa langnürüti dikehrorüti atümung khyang nührü khyang künyangre Tsingrangba-nü hütsüri alaa müwajüsohng. Aronung kunu ashibülung la Forerunners konü youth service khüdu khyünungba lümyale. Ko hütsüba la tsü nyitsarü khürü khyang ihrünü in charge thsanung. Ko hila tsü kuthrirü hingrü apüm kunu la dikehrüti ihrünü apüm mümüdhe khangnung kohle. Personally nührü apüm khyang invitation la müjüshinung kohle. Tanye süle hiba hi official invitation ri thsasohng yare. Aronung youth service la hütsüri kunu langnürüti ahiburüti hingko linung kohle, kuthriko linung kohle, tanye nührü hütsüba shibülung la ronü amüwanung khyüsohng yare. Ko hütsüla ihsanü dangkhidangnang atsa khüdu khyünyare, hila bekhyah bi mükhyünung, hütsüeko aronung thapchi, hütsüri kunu ashibülung la. Langnürüti kunu la mülung papa la dikehrorüti khütoi liro, mahkhang kunuti ahiti thsanung kohle, hütsüba la ronungba nengdang mütozah chomüchire. Ko akoh dashi social media platform akoh sholanü ihrünü hütsüba invitation tsü nührü khyang sobo tsü müthinung, hütsüeko aronung 26 April thsanung hütsüla youth service la nührü atümung ahibürüti künyangse khichorenü ba tsü khüdu ta changta nyüre. Bible khirünü khütang tsü khiko Genesis 50:20, adesü anyüba Korinrü 5:18 khütang tsü khiko, ko hütsü sha chakiba chanyang ihsa yutsürüti te bekhyah khiko changta nyüba tsü Khrista khu kihta lisohcho. Khrista khu kihta lisohcho. Ko hiba hi tsü atsiba kang changkalanü kunu langnürüti aronung kang nengdang ihsa yo kunu yo nothing ki kangba khu kunu yo theme khüdu yobare. Hütsüba nengdang dangkhidangnang yanü ba chakang akhudiba ihrü meeting la hiba hi throchiba ihrü hiba nothing ki la chakang tsiro yale. Ko hiba yunü hi ihnü introduction re kunu ashibülung la ihnü khübi share thsako. Adesü shalagi, adesü chakang ihsa Jubilee yo nothing ki la, ihsa lithro yo nothing ki tsü yangthsa külüpba kang lile. Ko anyüh yurütade Tsingrangba lümchung khüdu thsako, kunu yo nothing ki tsü Khrista ko Tsingrangba ko nyitsarü kala kihta lisohba yangthsa külüpba kang. Adesü ihsa lithro yo sü yangthsa külüpba kang lile. Hütsü Tsingrangba ko nyitsarü kala du mah, tanye shangrü müyangrü kala, tsudurü durü thrilarü kala thsanung kohle, jünirü kala thsanung kohle, kurüm kuchirü thsanung kohle, hütsüla yangthsa külüpba kang khüdu thsanungba. Ihsa January khüdu lanü ihsa shanyaba nünüba hiba nothing ki la ihsa te donü, mahkhang ihsa hiba nothing ki la ihsa yutsürüti dangkhidangnangnü tsiro yale. Hütsünü chanyang sü hiba bekhyah, hiba nothing ki Khrista khu kihta lisohcho anyüba Korinrü 5:18 la chakiba ihsa te bekhyah akhi kyanü changta banung. Kheba talanü changyangcho, hütsüba tsü khala khunü kihta lisohcho ko yonü lile. Kheba talanü münyi shitacho, hütsüba tsü khala shanü mülang pehjücho ko yonü lile. Kheba talanü achingkita tsü Tsingrangba ko nyitsarü kala achingkita tsü changyangcho, hütsü tsü khala khunü thali kihta lisohcho ko yocho ihsanü ngure. Ihsanü direct question lanü tsingdhingnü ihsa yo chanyang message dikehnung. Tubanü nyitsarü hi tsü Tsingrangba te reconcile thsanungba tsü tsataro. Mahkhang ihsa nyitsarü khüdu Tsingrangba te khütaba thalinü kihta lisohnungba, kihta lisohnung tsataro. Mahkhang thalinü achingkita tsü külüpnung tsataro kang. Nyitsarünü münyi shitacho khunü, hütsü khunü Tsingrangba ko nyitsarü kala tsü kihta lisohnungba tsü tsatacho kangcho ihsanü ngure. Ko hiba nyitsarü münyi, ihsa nyitsarü yo münyi tsünü Tsingrangba yo rihlong adela Romrü 3:18 la yonü lile. Nyitsarü münyi khunü adela Tsingrangba yo rihlong tsü adela nyitsarü müi chah karoche ko yonü lile. Hütsü khunü ihsa nyitsarüti Tsingrangba te hütsüri yangthsa külüpnungba, mahkhang thalinü kihta linungba tsü tsatacho ihsanü ngure. Ko adesü tsü du mah reconciliation, ihsa Tsingrangba te kihta linungba tsü tuba kangcho kang, nyitsarü yo ihsa yo human sin, ihsa yo münyi tsünü, adela Tsingrangba ko nyitsarü kala tsü adela atuka tsü robichire, wall tsü robicho. Hütsü du mah, adela amüsa Tsingrangba ko nyitsarü kala arorüh külüpcho ihsanü ngure. Hütsünü Romrü 5:12nü kobe khiko. Hütsünü ihsa tsü reconcile thsanung tsatare. Ko Bible la yoba tsü, hütsüba yo münyi ngang, the wages of sin is death ko yonü lile. Hütsüba münyi yo amii tsü tuo, hütsüba tsü asüba. Tanye Tsingrangba yo, Abüdongba Jisu Khrista yo gift chiye tsüla tuo, hütsü tsüla müchangkaba akang ko yonü lile. Tanye süla hütsüba yo Jisu Khrista yo pirit müide, hiba ahi azengtacho la ihsanü thingba dishide. Nyitsarü yo münyi, nü ko ihnü thsamiba münyi, hütsüba ngang tsü asüba thsachire. Hütsü adela ihsa tsü münyirü khüdu kangchonü Tsingrangba te tsü reconcile thsanung kangcho. Tsingrangba te tsü thalinü kihta lisohnung kangcho ihsanü ngure. Ko Bible yoba tsü ihsa nyitsarü apüm tsü südu mah ko, tanye nyitsarü apüm tsü münyire konü hütsü Bible lanü khütang tsü yonü lile. Hütsünü David yangthsabanü la, ih atami lanü thrichungdinü amünyi la thrichoe konü David yangthsaba lanü nengsekhi sang thanyangba khüdu la yocho ihsanü ngure. Kang hi khüta shonü Tsingrangba te reconcile thsanung karo. Tubanü amünyi tsü rocho, ko ihsanü thingba dishide. Ihsanü adikehlang Genesis, mahkhang Lipoh la ihsanü thingba dishide. Khode Tsingrangba-nü nyitsarü thricho, abinü nyitsarü tsü khütang mütam ta atsa khüdula, mütam atsa tsa khüdula, abinü nyitsarü tsü hütsüla yobacho ihsanü ngure. Ko hütsüba tala tsang, li mütam apüm tsü, hütsüla athingnung apüm tsü, nü tsüde atsa atsa du thsacho. Ko hütsüla liba tsü atümung tsü atsunung minü atsa du thsachoe konü hütsüba tsü yore. Ko hütsüba tala tsü khütang atsa atsa thriko, hütsüba Garden of Eden, Eden ta tsü. Hütsüko tsuba yongba sü khütang atsa atsa du, abi yo athingnung mükyadi sü khütang atsa atsa du, ko hütsüla tsü Tsingrangba-nü tala tsü singdong khüdu abinü yoba jücho ihsanü ngure. Ko hütsüba singdong tsü akang singdong ko yonü lile, tree of life. Ko hütsüba akang singdong du mah, hütsüba singdong tsü atsa ko amütsa müdheba singdong konü Tsingrangba-nü khüdu yoba jücho ihsanü ngure. Ko Bible la ihnü detail mütsinung, Bible la yoba tsü, ko nyitsarü te yoba tsü, hütsüba singdong khüdu hütsülanü tatsunüba yocho ihsanü khütang tsitsa Genesis la thingkang ihsanü ngunung. Ihsanü hila thingmütsü atüzüzü do, Tsingrangba-nü singdong apüm lanü tsunung kohle, tangshinü. Hila Tsingrangba yo generosity, abi yo amüi, abi achomang, abinü mühakehba, tangshinü jüba yo hila sü khüdu ihsanü thingchire. Tanye, singdong khüdu, alungla kheh khyamnü liro, hütsülanü la tatsunüba yocho ihsanü ngure. Ko hütsü nyümong khode hütsüba singdong la, alungla tatsuba la tsünü nünü tsuro, hütsütade, nü sünung. Nü khüta khüta sünung ba yo yocho ihsanü ngure. Khanglang ihsanü thingmüde shinung. Tsingrangba-nü tuba hiba Garden of Eden. Hiba Eden tala tsü, Tsingrangba-nü tuba hiba singdong tsü abinü yocho. Singdong khüdu hi tsü yocho. Ihsanü tsingdhingnung. Nyitsarü hila Tsingrangba-nü abi kyocho la thrichoe konü Bible la khütang tsü yonü lile. Genesis account la, creation account la, ihsanü lipo la khüdu lanü thingchoba. Tsingrangba-nü ningdi thriko, singdong lidong apüm thriko, kangsa kangro apüm thriko, hiri apüm thingba tsü, let there be light. Tunang tunang lisong, tsasong, abinü tsüta du yo thricheko. Ko abinü thriba apüm tsü thingba, hütsüri apüm tsü abinü atsa ngucho. Ko khode nyitsarü thricho, nyitsarü thridela ihsanü, ihsa kyocho la thrinung nü, ba thrichoba lile. Hütsüde ihsa nyitsarüti hila, khüdubinü Tsingrangba kyocho la. Nü athu thsanung kohle, anyüh thsanung kohle. Nyükhi atsa, amütsa, amüla aching ikya mühle. Alirü ailümrü mühle. Akhirü mükhirü mühle. Ikya amülarü mühle, khingkurü thri mühle. Ihsa apüm tsü Tsingrangba-nü atsüdela atsa atsa mütsi, nyükhi amütsa atsa mütsi ko. Tunüo ihsa tsü abi kyocho la thrichoba ire. Khütoi akünyangnung. Ko hütsüde khode Tsingrangba-nü nyitsarü tsü abi kyocho la thricho. Abinü nyitsarü khyang la free choice jücho ihsanü ngure. Nyitsarü khyang la throchinungba. Hi throchinung a, hi throchinung. Hi tsunung a, hi mütsunung. Hi yongba, hi müyongba. Hi choba a, hi müchoba. Hütsüta shi decision thsanungba. Nyitsarü khyang la abi kyocho la thrichonü abinü freedom khüdu jücho ihsanü ngure. Ko hütsüba freedom of choice. Hütsüba bichinungba nengdang tsü, he cannot just give or make everything good. Nyitsarü khyang tsü dela abinü freedom jünü lile, throchinungba tsü, kheba throchinung, müthrochinung. Hütsünü lüpcho tsü atsa külüp yoba khyang, abi yo freedom tsü exercise thsanung tsü mükohnung. Mahkhang abinü nguchiba apüm tsü atsa du thsanung. Tunüo tala tsü singdong apüm lanü, 100% singdong la tsünü atsuba khyang, hütsüla la, tsunye süla, yungye süla, müthsaminung mah do. Hütsütade tsü, Tsingrangba-nü abi kyocho la thriba nyitsarü, abinü freedom of choice jünü liba. Hütsü tsü abinü exercise thsanung tsü mükohnung. Ko hütsüba tsü demonstrate thsanung tsü mükohnung thsachonü. Tsingrangba-nü singdong khüdu tsü yobacho ihsanü ngure. Ko hütsüba du yocho. Hütsüba singdong yobaba, Tsingrangba-nü nyitsarü te yoba tsü. Apüm lanü tsunung kohle ta hütsülanü tatsunü. Tani nyitsarünü du nguchicho, hütsüba singdong la tsünü tsucho. Hütsüba singdong tsü throchicho. Tsingrangba-nü lang ihsa yo akhudi Tsingrangba-nü nyitsarü thriba khyang freedom of choice jüba throchinung jüshere. 99.9% hütsüba yo tala Garden of Eden la tsü atsuba mütsi, atsa atsa mütsi. Kümüdeo afala mii arüku tase jüba mütsi thsanung. Tanye 0.1% singdong tatsunü, tathabanü ba tsü nyitsarübanü abi yo freedom tsü bichi hütsüba tsü throchichere. Ko hütsülanü limih la amünyi tsü zaro bicho. Ko hütsüba yo tsü amütsang asüba. Ko asüba tsü yata süba du mah ko, tanye death eternally ko yonü lile. Müchangkaba asüba khüdu shirungba yocho ihsanü ngure. Khode nyitsarüba tsünü hütsüba bekhyah, hütsüba singdong la tsünü thabacho, tsucho, münyi tsü shitacho, hütsütade Tsingrangba-nü müdhebicho, adela nyitsarü ite khüdubinü künyangtanü, chingkitanü, amüitanü, atsanü chingkitanü liba, adela cut off thsabiko, ko Tsingrangba-nü adela müdhebicho. Adeba tsü nyitsarü, ihsa Tsingrangba te chingkita liba tsü, adela kehsabichore. Mahkhang adela khüdubinü tohsabichore. Changsabichore, khüdu kangcho ihsanü ngure. Ko hütsü khunü, hütsüba münyi khunü, Tsingrangba ko nyitsarü kala achangnü tsü robichire. Through that sin, man was separated from God. Hütsüba münyi khunü Tsingrangba ko nyitsarü kala lurü tsü robicho, achangnü tsü robichire ko. Ko hütsüba tsü tuong, nyitsarü yo münyi, Isaiah 59 anyüla ngunung. Isaiah 59:2. Nyitsarü yo münyinü adila Tsingrangba ko nyitsarü kala adila wall achangsa khüdu tsü robicho ihsanü ngure. Hütsü du mah adila hitoi chingkitanü liba, hitoi tsatanü Tsingrangba ko nyitsarü kala kihtanü liba tsü adila arorüh kangbichire. Tsingrangba ko nyitsarü kala arorüh kangbicho. Hütsükonü hiba külüpchinungba tsü, hiba reconcile thsanungba tsü, Tsingrangba ko nyitsarü kala, kheba münyinü changyang jüba liro, kheba münyinü tosa jüba liro, hütsüba reconcile thsanungba tsü, hütsüba thalinü kihta linungba tsü, ihsa nyitsarü yo tase müdhecho, sitsacho, ihsa nguchinung la, nguchinü la mükohnung thsachire. Hütsünü tu khütacho. Khütanü Tsingrangba ko nyitsarü tsü reconcile thsacho. Jisu Khrista chah Tsingrangba yo rihlong zichüroba mah ko hila yoba tsü rihlong ko yonü lile. Tsingrangba yo rihlong kheba ihsa chah küronungba licho. Ihsa münyi ngang, ihsanü thsamicho ngang, nyitsarü ihsa küronung liba, hütsüba rihlong tsü Jisu Khrista chah khüducheh ko yonü lile. Hütsünü Jisu Khrista-nü hütsüba rihlong hicho khunü, ihsa chah küronung liba rihlong tsü apüm Jisu Khrista chah khüducheh ko yonü lile. Isaiah 53:5-6 la khütang tsü yonü lile. Ihsa Good Friday bari anye belang ihsanü tsü yo, ihsanü lede Good Friday la yuchirore. Khrista-nü nü ko ih chah punishment akhingchinung liba tsü Jisu Khrista-nü abinü hicho, ihsanü Isaiah 53:5-6 la tingkang ihsanü ngunung. Ko Jisu Khrista Calvary khala chah abi yo first sacrifice thsacho khunü, abi yo akang khakuchehcho khunü, ko abi yo asüba khunü du ihsa tsü Tsingrangba ko nyitsarü kala tsü achingkita hirochehcheh konü Bible lanü khütang tsü yonü lile. Ade Romrü 5:1 la yoba tsü, Romans 5:1 la yoba tsü, ihsa arorüh thsaba lichore. Tanye Jisu Khrista khunü Tsingrangba ko ihsa kala yangtsa külüpchehcheh konü Bible la khütang tsitsa yonü lile. Romrü 5:1 la yoba tsü. Hütsü du mah adesü akhudiba Timothy 2:5 la yoba tsü. Akhudiba Timothy 2:5 la yoba tsü. Jisu Khrista du tsü adila Tsingrangba ko nyitsarü kala mediator. Ihsa kala ihsa yo riwürü, ihsa nengdang pümling hichürü, yuhirü khüdu kangcho ihsanü ngure. Adesü Johan 14:6 la yoba tsü. Only through Christ can we come to the Heavenly Father. Johan 14:6 la yoba tsü, Jisu Khrista khunü du tsü ihsa Abüdongba yang rochinungba, kohchoba, hütsüla ihsa kang nguchire. Hütsüeko chenyelang ihsanü thing müdishide, hütsü limih la khüta münyi rocho, khüta Jisu Khrista-nü, nü ko ih, Tsingrangba kala, arorüh thsanü liba, hütsü kihta sohcho, mahkhang nyitsarü ko Tsingrangba kala, arorüh kangnü licho, zanü licho, hütsü thali shirita sohcho, kihta lisohcho, hütsü ihsanü nguko. Kang chenye, how can we reconcile with God and our fellow friends? Nü ko ih chenye, khütaba Tsingrangba te khütanü ihsa kihta lisohnung. Thali kihta lisohnung. Mahkhang nyitsarü shangrü müyang kala, kukhi la thsanung kole, threlar kala, tsurü kala thsanung kole. Khütanü ihsa Tsingrangba te thali kihta lisohnung. Jisu Khrista-nü la abi nohlüm nguchibiko. Ade nü ko ih yutsirü khüdunü nguchinungba tsü, ihsa münyi lanü himlanung thsatanü lile. Ihsa münyi la, ihsanü tsunyüba threza lazarü thsanung kole. Tsunyüba tsuyong liroko thsanung kole. Ihsa chonyüba choko thsanung kole. Tanye sülang, hütsüri apüm tsü pehjüba Tsingrangba yola tsü repent thsanungba re. Ko ihsa yo yutsi tsü ihsa khümchobong Jisu Khrista tsü yohpünung thsatanü lile. Hütsüba dunü ihsanü Tsingrangba te reconcile thsashinung. Hütsüdu baba Tsingrangba yo chiya, kheba Jisu Khrista nü ko ih khyang abi yo achomang chiya chonü liro, hütsüba tsü nü ko ihnü khyüchonungba thsatanü lile. Khode hütsüba tsü khyüchoro, hütsütade ihsa yo broken relationship abinü restore thsachonung. Abinü thali ihsa yo changyanü liba kheba liro, hütsüba tsü ihsa khyang thali restore thsachonung, ko ihsa khyang mülang pehchonung, ko hütsüdu mah ihsa Tsingrangba tsurü kangnungba yocho ihsanü ngure. Ko hiba reconciliation hi, khode thalinü kihta lisohnungba yoro, hiba kihta lisohnungba tsü mülang pehba khunü du kihta sohnung ko. Ko hiba mülang pehba tsü, it can be done only through love. Hiba mülang pehjünungba tsü, tu mah ihnü mülang pehjüre, ko hütsünü müthsanung ko. Hiba reconciliation, thalinü nyitsarü kala thsanung kole, Tsingrangba ko nü ih kala thsanung kole. Thalinü kihta linungba tsü, hütsü mülang pehjütanung tsüta lile. Ko hütsüba mülang pehjütaba tsü only through love. Amüi khunü du nguchinung nü. Tunüo ihsa Bible la thingmüdi chang. Akhudiba, nyitsarü tsülanü shuchoko, hütsüba garden, hütsüba talanü, münyi shitaba, Tsingrangba amüi denü asuza tsiba licho. Hütsüba desü, Tsingrangba-nü hi abi nyitsarü throchiba nyitsarü tsü hitoi müirüba lile. Ta nyisü arühnü e mütsa, Tsingrangba te thsamiro, Tsingrangba yocho münyiba, tsi du tsirocho ihsanü ngurere. Hütsüri ihsanü Genesis lipo thüro la thingkang Noah chicha. Nyitsarü mütsarü shonü Tsingrangba rilong chüro, hütsüla mii rilong chüro sheko. Hütsüba limih atümung changchasho ihsanü ngure. Ta Noah rü tsudurü khümcho sheko. Hütsü du mah, hütsüba khanglang mii nü. Tsingrangba-nü hitoi arüh khyang müi khümchoro nyesüla. Ayurü surolanü arüh khyang nüchi nyesüla. Arüh khyang achomang la, nyümong mükhu tsuba yongba tsuyongnung chihi, nyümong mükhu, nyükhi dongdinü arüh langnü, amüla michang dongdinü arüh khyang langnü, tsiro nyesüla, hiri nyitsarünü yocho münyi shere. Hütsüba arühnü demand thsasheko lo yuzeng tsü. Yuzeng tsü chingcho tsü arüh khyang chasheko, ta nyi hütsü yuzeng mii changyang shere nyitsarünü. Hütsü du yocho du yocho münyi shonü, arüh anyingchoba hütsüri nyitsarü, anyingchoba lila la müzü du sheko, amüiba janiri. Arüh ang, arüh abanü la lichikoko, ayurü surolanü la nyeche ngukoko, ta nyi arüh akhümcho la müngucheko. Tunüo arühnü Tsingrangba amüi denü zachisho, Tsingrangba te mülangpehba müngucho, Tsingrangba te thalinü kehdali müthsashonü, reconcile müthsashonü, arühnü tsü amüko ngucheko. Hütsü kyoba la, adesü ahi azengtacho la ihsanü thingmüdi chang. Riwürü azikehrü khütoi Tsingrangba-nü bichicho. Arühnü apümnü yoba tsü, abi nyitsarüti tsü, return to me, I yang thali rong, I yang thali rong, ko du ihsanü Bible la thingkang, hütsütari du ngunung, ihsanü azikehrü shadidi thing. I yang thali rong, I yang thali himlang, repent, amünyi lang atsünü himlaba I yang rong, I yang rong cho du ihsanü ngunung ko. Hütsüri nyitsarü tsü amünyi tsüri shita du shita shire. Tsingrangba-nü khütoi sü müi, Tsingrangba-nü khütoi sü abi, khinü khümchonung mükap nyesüla, hiri ihsa nyitsarütinü Tsingrangba yocho münyi münyi tsirinü, achangka la Jisu Khrista. Limih tsü khütang atsangyanü jingba, limih tsü khütang ayurü surola kangba, atsangyanü jingba lide. Tsingrangba-nü lang, ta nyi müi shere nyitsarüti khyang tsü. Limih tsü khürü müi shere, ya müi sheko, John 3:16 la yonü lile. Hütsüla display müthsanung. John 3:16 la yonü lile. Limih tsü khürü müi shonü, ya müi shonü, apu tsürü Jisu Khrista müthi shere. Ko hütsüba Jisu Khrista Calvary khalacha, abi akang khakhuchesho kyonü, chünye nü ko I khyang mülangpehjüba, hütsü tsü amüi khunü ko, abinü müi shonü ihsa khyang müthisho, hütsüba müthiba khunü ihsa mülangpehjüsho, hütsüba mülangpehjüsho khunü, chünye nü ko I yutsürü tsüti, Tsingrangba ko ihsa kala, achingkita, thalinü kihtali soba, ihsa akang tsiyale ko, ko hütsüba nü thingki tsü, chakang kunu yo nü thingki hütsüla tsiyale. Ko hütsü Tsingrangba ko nyitsarü kala. Hütsü du mah ta nyitsarü kala sünye achingkita külüpnungba tsü khütang atsata lile. Ko hila Tsingrangba yunü Old Testament la ihsanü thingmüti shide. Khüta amüi khunü mülangpehjütaba thali chingkita lisho, thali kihtali lisho, hütsüba yukhi khütang ihsanü Genesis 37 lanü 50 la thingkang. Lipo sangreba thünye lanü thünyang la thingkang, hütsüla yukhi atsa khüdu ngure. Khütang atsa atsa family, janiri kihta, thali reconcile thsaba yo, yukhi atsa khüdu ngure. Ko hütsüba yukhi tsü Joseph yo yukhi khüdu ngure. Ko hiba Joseph, hi tsü khüdu binü ihnü atsa thsalanü yonung. Joseph hi tsü aunü khütang müiba, favorite child of Jacob. Khütang müiba, tsuzarü khüdu thsacho. Ta nyisüla khütacho, amungrünü, abi khyang nü munung dikehcho. Hiba Joseph hi tsü nyitsarü tsü thsacho. Abinü chomerü müthsacho. Arahkheh müchocho. Yuje du nguchicho. Aurü janirü jingring akang khüdu. Hütsü shalaki Tsingrangba jingring khüdu thsacheko. Ta nyi arüh janirütinü abi khyang nü mucheko. Khode abi khyang nü mucho. Arüh janirütinü Joseph tsü müpsehnung tashi mükapcheko. Ta nyi amungrünü khümchoko khürünü. Hütsüba abi khyang tsü taripi mükyangang, chitsaba lirü khyang itsucho. Ko hütsüba itsuba du mah, müpsehnung lanü mümüpseh ta nyi abi khyang arahkheh lanü itsuba, tu tai mülila itsuba, barü limih la Egypt lila wüba, ade ziri chitsaba lirünü Potiphar khyang itsucho, hütsü yangthsaba Pharaoh pohki captain roh-i khüdu liba. Hütsütaba de sü hütsüla liya de minü, amükang lanü Potiphar nitpünü, abi te mükhonung mükapba, hütsülanü abi tsishi tside, arahkhehcho false accusation lanü abi jail la züdu shusheko. Hütsüba jail la züdu nye Tsingrangba amüi abi tenü müzacho. Tunüo abinü yuje chodu licho tsü. Hütsünü hütsüba jail lanü minü, adesü nü chiba, adesü abi prime minister. Pharaoh khyang dela second in command Egypt la kangcheko. From pit to prison, from prison to prime minister. Hütsüta shi kangcheko. Hiba Joseph nü, abinü amungrü nengdang, amütsa tu müchoko. Abi belanü amütsa tusü mücho. Abinü amütsa tusü münguchi. Tanye amükang lanü arüh akhi lanü abi khyang itsuche ko amungrü jünirü khungnü. Tanye süla Tsingrangba achomang bide licho tsü abi nyümong khüdu Egypt la, bürü limih la, shirü limih la, azirü khüdu kangcho ihsanü ngure. Ihsanü lümdhingde, Joseph abinü thsamisho mühle, müpsehnung tashi bi mükoko, mükapko, hütsü du mah, itsu mii itsushoba lile. Tanye changkala khode yangkong hütsüba limih la rocho, arüh jünirüti shirocho mah do. Arüh jünirü la trasheko. Khütaba Joseph nü, hitoi abi khyang müpsehnung mii mükap, hitoi abi khyang amükang lanü, tu tai mülila itsuba. Khütaba abinü arüh jünirü khyang mülang kopi jücho. Ihsanü tsingdhingde. Genesis 39:9 la yoba tsü. Tunüo Joseph nü Tsingrangba trachere. Ko abinü Tsingrangba yo amüi tsü müdheche ko yonü lile. Abinü rüyangnung kohche ko Joseph nü. Abinü thsaminung bi, abinü amungrü khyang tsü mülang mübichonung mii kohche ko. Tanye abi la Tsingrangba trachonü. Ko Tsingrangba amüi tsü abinü nyichehchonü ko müdhechonü abinü arüh khyang mülang bichoba thalinü arüh reconcile thsa keh thali sohcho ihsanü ngure. Genesis 50:15 la. Lipo thanyang mükela yoba tsü amungrünü lita lümcheko. Nührünü, arüh au süba khanglang Joseph amungrünü yocho. Joseph nü ade yingchi ihsa thranyi khang ko ihsanü abi chah amütsa nguchicho ngang rüyangnung lümkhang khütanung. Joseph amungrütinü la tsüta lümcheko. Tunüo abi Joseph tu tai mülila arühnü la abi khyang thsamiko, müpsehnung mükapko, itsuko, hütsüba achangkala la arühnü tracheko Joseph te. Tanye Joseph nü tu yocho, Genesis 50:20 la. Lipo thanyang mükela yoba tsüla. Nührünü ih nyüm amütsa nguchicho. Ta hütsü khu chünye nyitsarü adrong akang khümchonung tsü Tsingrangba-nü atsa kangsohkoba Joseph nü la tsüta du lalingcheko. Khütoi atsa. Mülang pehjüba yo tase tsü mülaiko. Amüla mah-o, mülang pehnungba. Tanye Joseph nü, abinü chomicho mühle, thsamicho mühle. Tanye süla abi khyang amükang lanü itsunye süla. Achangkala abinü la amungrüti suro chongcha pamling libekhya la amungrüti khyang abinü künyangse mülang pehjücheko. Chünye ihsa society, ihsa lithro, ihsa yo mülung, ihsa yo yucho, ihsa yo dikehba akang kukhi, ihsanü thingba rishide. Tu atungdeba atsataba ade liro. Kuthsi koro tsü mah-o. Tanye the need of the hour, ade hiba bekhyah greatest atungdeba ihsa atsataba tsü, nyitsarü kang la atsataba tsü, Tsingrangba te reconcile thsanungba. Tsingrangba te thalinü keh thali sohnungba tsü, khütang atungdeko. Ko hütsü du mah, Tsingrangba te du mah, shangrü müyangrüti. Nü kurümrü te thsanung kohle. Mükang nü jünirü te, threlarü te thsanung kohle. Tsurü turü kala thsanung kohle. Yutsirü tsati te thsanung kohle. Hütsüba thali keh thali sohnungba tsü, khütang atungde lile. Khode ihsanü reconcile, Tsingrangba te ko nyitsarü te khode ihsanü hütsüba thalinü keh thali sohro. Hütsütade, ihsa yo relationship, nü ko ih kala, Tsingrangba ko nyitsarü kala, taurü ko tsurü kala, jünirü jünirü kala, shangrü müyang kala, kheba relationship, kheba münyi khunü, thsangnyangba liro, hütsü tsü thali külüpchi jürere. Ihsa tsü münyi yo, asha yo, ayurü thsaba mülirere, tanye ihsa nyüche kangrere. Hütsü du mah ba ihsa adela akang asi khüdu kangre. Anyüba Korinth 5:17 la yocho kyo. Hütsü du mah adela Tsingrangba-nü ihsa tsü adela atsurü kangsohre. Ihsa tsü adela Tsingrangba yo, müchangkaba yangthsabong Tsingrang yo, adela tsurü ko tsularü kangre. Khode Jisu Khrista ku Tsingrangba te reconcile thsanü, ihsa tsü Tsingrangba tsurü tsularü kangre. Hütsü khütang amüwanung khüdu lile. Limih lang, kheba ihsa münyinü. Ihsa turinü dikehba, limih la ihsanü Tsingrangba jingte amünyi shita du shita roba. Tsingrangba te tsibi du tsimi roba. Kheba münyi khunü, Tsingrangba ko ihsa kala zasohnü liba. Relationship thsangyanü liba. Jünirü kala, shangrü müyangrü, dikehrü kala thsanung kohle, office la thsanung kohle, kurümrü kala thsanung kohle. Hütsüba thsangyanü liba tsang. Ihsa münyi kang, hütsüba thsangyanü liba tsang. Nünü chomi shonga, nguchimi shonga, thsaminü liba tsang. Nyitsarü yo tasenü la, ihsa human efforts. Mahkhang nü ko ihnü atsa nguchichonü, müdhechonü la, hütsüba tsü thalinü, chingkitanung tsü, amükohnung thsacheko. Tanye hiba tsü Jisu Khrista khunü, Tsingrangba-nü abi tsurü müdheba, Jisu Khrista abi akang thakuchicho khunü du, nü ko ih Tsingrangba te achingkita tsü külüpchacheko. Hütsüeko yutsirü tsüti, chünye hiba bekhyah la, khi tsarünü sü khütang tsü, lungrinü lirü müsi thsanü lirü nengdang, khi atsa khüdu thsa yoko. Nyitsarü adrong, ihnü tsiba la sü yoko, arahkheh müle mütsa yu khüdu chore denü Central Jail la ade lile. Hütsü kyoba la arahkheh amükang lanü, Joseph mii amükang lanü itsucho kyo. Mahkhang nyitsarü akang la. Nünü chomi ko mülinung kohle. Nünü müchoko thsanung kohle. Nünü mütsuko yung, müyungko linung kohle. Mahkhang nünü münguchiba linung kohle. Tanye Nü kang la phamling khürü khuchiba, thsanü liba, mahkhang lungrinü liba, lasih mükyashangnü liba, mahkhang parnü khipeba, chacha chipeba, langbaba iya kang nü kang la khuchi yanung kohle. Tanye sili ihsanü lümthingnung. Hiba limih la ihsa apümnü müdhele ya tsü universal truth e. Nü ko ih tsü lede linung rochoba mah. Khüta khüta nyümong khüdu, sü khonung sü kanung hütsüla mümüdhe. Tanye limih la lede linung rocho mah tsü, nyümong khüdu ihsa atübong hiba chidam limih nguchi chidam thamba. Tsingrangba yo atsiba khode ronü, khüdu khanglang khüdu ihsa hiba limih bichiba tsinungba lile. Ko sü khonung, sü kanung, ihsanü tsü mümüdhe. Hütsüeko, ihsanü ihsa yo hurtings. Ihsa tsakeba linung kohle. Nü khütang thsanü lungrinung kohle. Nü müthikeba linung kohle. Parnü nü khyang nyümko linung kohle. Khipeko linung kohle. Hiri apüm tsü ihsanü khipenung. Ihsanü khyamibiba. Ihsanü Abüdongba Jisu Khrista nenglanü. Khüdunü khüdu khyang mülangbi jüdanung. Khüdunü khüdu khyang mülangbi jüdaba ihsanü tsehnung. Chakang ihsa yo lithro nü thingki thsang yangthsa külüpba kang lile. Ko ihsa kunu yo nü thingki thsang Khrista khu abi te thalinü kihta lisohba lile. Hütsüeko ihsa, hütsüba nü thingki thsaba ihsanü khüdunü khüdu khyang mülangbi jüdaba hiba kang ayung Khrista sha thingkiba tsehnung mükümnung. Tunüo Tsingrangba yunü sü khütang tsiza yonü lile. Khüdunü khüdu khyang mülangbi jüda. Efesiarü müya sangreba nyü. Hütsü müli nührü khüdunü khüdu te müita ko kangli tsata ling. Ko Tsingrangba-nü Khrista khu mülang pehjücho kyo nührü khüdunü khüdu mülang pehjüta. Kolosirü 3:13. Kolosirü 3:13. Khode derü nyü khüdunü khüdu nyüm chorünang nührünü rangchota mülang pehjüta. Abüdongba-nü nührü khyang mülang pehjücho roh-i nührü khüdunü khüdu mülang pehjüta. Yutsirü tsadi. Yochore limih la lede linung rocho mah tsü. Khode sü ko sü kanung ihsanü mümüdhe. Hütsüeko ihsa lasih king la mülang müpehjüba khehsenü hiba pümkhang ihsa mentally, spiritually, physically ihsa paraba rare. Hütsünü ihsanü khüdunü khüdu khyang mülang pehjünung ko chakang ihsa yo lithro nü thingki yangthsa külüpba kang ko kunu nü thingki Khrista khu kihta lisohcho. Hütsüba nü thingki sha chakeba. Adesü Khrista sha du thingkiba ihsa Tsingrangba yanglih nengdang du alaa nguchiwünung pü hiba yukhunü changdare ayuchirü atümung Tsingrangba-nü müwajüng.